Di sebuah rumah kecil yang nyaman, tinggal seekor anak kucing pemalu bernama Milo. Ia lucu, berbulu oranye, dan suka tinggal di dapur. Ada hal yang unik dari Milo. Milo takut tikus. Hingga muncullah tikus kecil berwarna abu-abu bernama Tiko. Hai, namaku Tiko. Kamu juga suka keju? Milo terlonjak ketakutan. Jangan dekat-dekat. Tapi, Tiko justru tersenyum dan menawarkan potongan keju. Tenang aja, aku nggak gigit. Aku lebih suka keju daripada kucing. Milo pun tertawa kecil. Dan sejak saat itu mereka makan keju bersama hampir setiap hari.